izwimngani indlamleze entombini indlamleze nasensizweni itsingise amaqolokolo indaba eyiphika umqombothi ogayelwe edulweni uphilita ngengqokwabamzundayo umhlinzi wegxuba sayikhipha amaxolo sibasengane umadaleni emlonyeni zintombini yawona umdala ngoba ndithathe okhisimba fako Facebook uphethe bazimnika uflathi nasimncishe bayibamba ithindwa itokozi into umntwana kuzibindi kuzibindo lo igule enkulu ekuboseke emfuleni umvuma nhlamvu alivinjwanga labaleka uxovize loxovuma nkulumo ngesixaka maqede waphinda apho ngokugudazela uzithi zimbili esinye ngesendondo esinye ngesenhlokomo umuntu ungathi wayifunga ifunga amaqinile umgqugquzeli wengqephe ematshitshini baqhuma mpondo kwaqhuma mponjana unogqugquzela ngengoma yakhe zangoma nayo indimbubo ubanzi ayitshaya umhlahlo umsikazi wendoda ukhale imfamona nemfamonakazi usela kaxama kabheke uyabhekela umfana ongene nenje khala isifonteni zokubamba front page emaphepheni umfana ongene nenje edibale emsinga zambamba zamqabula ngokubamba front page emaphepheni into manje umane edume ngendumo yodumo yazi yaduma ngisho ukuthi ngalamavuso lapha kwezempelasonto ukhosini ukuvumile mntakamphoso sihlahla samavukane esikhulu kusikane ehlobo udumbuza kwesodala zayikhipha intula zakhe zayihlule ekuphekayo ugaba baliphethe umgoqo usaga sokubathiya kwelamasasi wakhanda sakudidiselwane ediliza uthondolo umakoto omuntu oganele ephehleni lapho ibhidla igwebu ladumpa igobongo ashunga inkonkoni yesangoma ezondo ugobela waso umthobolo wempe ezoda amashinga umhlakazantata ngeke azintshise umdabulangweba ngeke azayiphuse umuntu makhangalo ngasoze ahlanya usangoma sohlanga kazibulisa aqeqebula kodwa siwugulelanga umndeni omkhulu onesidaba umdabula geko khanyisa ubhaxa uthi ngalombhatselo yaphanselana zonke amayiqhamuka zakubuzela engangeke ukuthole kuke entombini egodla umlenze jika sembuye egodla umsoco sayidle sayijukuma nokelanga uyaluza uyabayela untombi ezangena ngomnyamaza aphuma ngomnyamaza aguqaza guqelwe umthakathi mememeza kwasha insimbi maqadi yasha insimbi ngomlungu udavuza kwesodaka zayikhipha intula zayihlule ehluphekayo umgaqazi ngokugaqela abagaqela umgoqo ovivesangweni kwagoqo saphila bathi mgaqazi ngokugaqela abagaqela umgoqo ovivesangweni lapha kwagoqo saphila mgaqazi ngokugaqela abagaqela umgoqo ovivesangweni lapha kwagoqo uvela behleka usinhlahla esingahlala nyoni singahlala sawuke umlomo izwimngani